Moin tosamen und herzlich willkommen zu einem neuen Plattdeutsch für Anfänger. Hör op to wackeln. Hör op to wackeln. Wackelst du noch? Nee, ne? Nee, wackelt nich mehr. Da euch der erste Teil so gut gefallen hat, machen wir heute mit dem zweiten Teil weiter. Und ja, ik wöör seggen, op los geiht dat los. Nu flink de Tellers un et Beed un leggt jo hen un weest recht nett. De Sünnerklaus steiht vör Döör, de Wiehnachtsmann, de stüert umher. So, un nu dat Hele noch mal op Hoochdüütsch. So, und jetzt das Ganze noch mal auf Hochdeutsch. Nu flink die Teller unters Bett und legt euch hin und seid recht nett. Der Nikolaus steht vor der Tür, der Weihnachtsmann, der schickt ihn her. Ja, das war's auch schon wieder. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Nächste Woche gibt's den dritten Teil und damit letzten Teil von diesem Gedicht. Bis dahin könnt ihr ja noch den ersten und den zweiten Teil üben. Und ja, wat sall ik seggen? Geevt mi en Duum na boven und also wenn jo de Video, genau, wenn jo de Video gefallen hett, wenn euch das Video gefallen hat, dann dürft ihr mir gerne einen Daumen nach oben geben und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder und ich würd sagen, tschüss. Hallo. Der Nikolaus. All I want for Christmas.